Ufaehagö khöu nasi dödögu. Si oroi dödögu akhigu. Khöu wa'omasigu si lö awuwu. He so zi möi mama'udu. U'ila nasi dödöu ga'agu. Si oroi dödömö ba khögu. Me no atutunö nasi dödöu khögu. Tödöda ta'orudu. Na ta'öli wa'omasida si no tahalö, angetula dödö, sambua ma'ökhö, ena'ö niha sedöna me mamabaulö. Fa'omasida si no irai tafaehagö. Si oföna si ma'andrö saohagölö wa'omasi Zo'aya ita Yesu Keriso khöda. I'otarai mege tabörögö acara andre, arakhagö tola te'asiwaisi ba lö manö si göna ita ngawalö hadia da'ia. No buala fa'omasi Lowalangi khöda da'ö. Börö zi mane da'ö, si oföna ma'andrö saohagölö, si oföna ma'andrö wa'ebolo dödö ndra he ira lala zi tenga bö'ö ma, he ira sibai ya'ama, töra-töra ya'ita ba mbanua andre. Hadia da'ö nö, ba lala halöŵö nifaluada ba zi mane inötö, no fagabögabö. Da'ö na laŵa'ö nö ikhamö tödö ba no ambö fa'abölö danga. Ba andrö si oföna ma'andrö wa'ebolo dödömi ba da'ö. Ba si oföna ma'andrö göi saohagölö, wangondrasimi ya'aga ba nahia andre. Si no manehegö inötö. Börö zi mane da'ö nö, mafatunö khöda talifusöma ira satuama, he ira sibayama, ira tuama ba banuama fefu, wa ba luo hari Salasa persekutuan doa iman sebelum kantor wali kota. Labörögö acara bözi 12. Hulö ua zi manö sinangea ma. Oh, onönöta khö ndra banuada ma, banuanya Keriso, khususnya jemaat Lasara, ba so göi khöda kegiatan malatihan dania tanö towönö wi andre ne berupa maena ba ma kor. Hulö ua zi manö zinangea mafaehagö, abö töra ba ufuli owai ita fefu. Ya'ahowu! Fefu rangkaian acara nifaluada ba zi ma'ökhö andre, ba wamalua famözi araba khö dalifusöda onoda fao ga'ato zendratö. Börö da'ö, mafadarö-darö wehedema, fefu ngawalö wa'omasi ndra satuama, ma'andrö saohagölö, ba fefu göi ngawalö sogua wa'abö'abö, he ba pelayanan, ba he göi ba ngawalö nahiada, ma'andrö mibologö dödömi khöma. Dengan berakhir mege huhuo li fangandrö saohagölö moroi ba keluarga, maka rangkaian acara ba zi ma'ökhö andre, te'asiwai fefu, ba atas nama solohe acara ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Lau, me no awai acara sa'ae memasuki acara muda-mudi ma'ifu tö, ba luar biasa masih.